bensin. Hari gini nyari gratisan. Waduh lo. Udah, ini orang paling-paling pun. Ya udah kalau kagak boleh ya. Kita cuma bilang makasih, ya. Assalamualaikum. Salam. Ya. Kesel banget lu, ya. Gue gulung ya. Nining takut kalau nanti Nining menikah, Nining akan sepenuhnya patuh kepada suami Nining. Terus yang akan menjaga emak siapa? Kamu sudah bicarakan keberatan kamu sama emak? Belum, Pak Ustadz. Ya mesti dibicarakan lah tuh nih. Iya, Pak Ustadz. Ya udah tuh, terima kasih ya Pak Ustadz. Nining pamit dulu teh, Pak Ustadz. Mangga, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ada aja. Udah, Akang jalan. Iya, gitu ya Kang. Mangga, mangga. Assalamualaikum Pak Ustadz. Salam. Ada apa, Cek? Tadi Ce Darsi ke masjid, katanya si Memet pingsan. Ini lucu. Ya udah, Akang lihat ke masjid ya. Iya Kang. Hati-hati, Kang. Yuk. Coba ditanya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Bang, boleh minta tolong kagak? Mau ngangkut apaan? Gini, kita mau nganter orang ke rumah sakit, mau pakai ini mobil. Boleh nggak? Ya udah, 150 sekali jalan. Hah? 150.000 lu bilang? Honda Sky lu. Ini buat orang sakit, pakai otak. Nganter orang sakit, ngerti lo? Kenapa marah? Kalau nggak punya uang, nggak usah. Ntar lagi juga saya mau ngangkut hasil panen. Mobil kan perlu bensin. Hari gini nyari gratisan. Waduh lo. Udah, ini orang paling-paling pun. Ya udah kalau kagak boleh ya. Kita cuma bilang makasih, ya. Assalamualaikum. Salam. Ya. Kesel banget lu, ya. Gue gulung ya. Mi. Ya? Papi berangkat dulu ya. Hati-hati ya, Ki ya. Iya. Nek. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Miss. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sudah siap? Siap, Miss, siap. Nggak pakai mobil? Aduh, punten, Miss. Darurat. Motor aja ya. Sekedap, Miss, di sela-selanya. Bentar. Besok. Woi. Tuh ada mobil tuh. Kayak kita kenal ya. Iya. Bertanya dah. Ah, jangan gua. Tadi aja kagak mau sama gua. Kali ini lu aja deh. Stop, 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 stop. Bang. Stop, stop, bang, stop, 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 stop. Bang, tolong bang. Ada yang sakit, numpang mobil ini ya ke rumah sakit Iya, Bang. ya, numpang ya. Ya, lu lagi. Ah, udah nggak, minggir, minggir. Ayo, kakak Bang, jalan. Tolong bang, ini darurat bang. Enggak. Bang, ya Allah. Lu pakai otak dong lu. Woi, woi. Astagfirullahaladzim, orang tuh. Sabar, Poy. Orang mah kagak begitu. Terus kita harus gimana nih? Gotong aja, gotong. Pahala buat kita. Yang penting selamat, bawa rumah sakit. Bismillah. Coba kalau tuh orang modar, kagak ada yang mau nolongin. Lu kalau modar bodo amat gua. Siaga kan? Panas banget, mandi kan ya, Mak? Iya, nanti hati-hati loh. Punten Ibu, nggak bisa lewat sini. Lewat mana dong? Lewat sana aja tuh, Bu. Mari. Ayo, yuk. Jalannya ditutup, Mang. Iya, sok balik sana. Mang, bisa tulah. Saya teh pengen ngopi di warung Ciis. Justru harus ditutup karena warung Is harus aman. Kenapa? Udah jangan banyak tanya, pokoknya nggak bisa lewat. Sok sana. Guys, jalanannya ditutup. Gimana caranya ya biar bisa ngopi di warung Ciis? Guys. Udah sana. Kamu apa kabar? Kelihatannya gimana? Kelihatannya baik. Ada apa? Penting banget pengen ketemu. Emangnya kamu nggak kangen sama saya? Buat apa? Aku teh nggak pantas ketemu sama orang yang udah punya istri. Waktu aku nggak banyak, sok atuh kalau mau bicara. Begitu ya? Minumnya mana nih? Is, panggil tuh. Iya, Juragan. Kopinya satu. Ya, sebentar ya, Juragan. Mi? Mami bahagia nggak? Bahagia? Kamu mana nyata suka aneh-aneh ah. Ya, Mami kan tinggal jawab. Amel tanya, Mami itu bahagia nggak? Iya bahagia. Yang bikin Mami bahagia apa? Iya. Mami punya papi, Mami punya kamu, terus Mami punya semua ini. Nih, kalau seandainya suatu hari nanti semua ini nggak ada, Mami tetap bahagia nggak? Kamu ini kenapa sih, Mel? Kok aneh banget ah? Ya nggak apa-apa, Mi. Amel kan cuma tanya. Tanyanya yang lain aja ya. Jung. Kang, di portal, Kang. Maaf, nggak bisa lewat, jalan ditutup. Anda sekali lu ya. Ini jalan umum. Ngapa lu portal-portalin? Mau gua gulung lu gua? Nggak bisa, kan ditutup. Bocah nyolot, bocah nyolot, bocah nyolot, bocah nyolot. Eh, Udah, lu gak usah ikut-ikutan. Sini aja udah. Gue bawa yang sakit satu orang. Jangan sampai gue bawa yang sakit jadi tiga orang nih. Satu jadi tiga, hah? Hah?